Tu l'as aimé, n'est-ce pas? De tout ton cœur, de toutes tes tripes, de tout ton être, du moins. C'est ce que tu croyais. Tu as aimé jusqu'à t'oublier. Tu as aimé jusqu'à te perdre. Tu as aimé si fort que tu n'as pas vu. Que ce n'était pas de l'amour. Pas vraiment. C'était un cri, un besoin, une peur, une blessure maquillée en passion. Et maintenant, tu portes les cendres de cette illusion comme un deuil silencieux. Tu te demandes encore, pourquoi ça fait si mal? Pourquoi l'amour détruit alors qu'il est censé guérir? Pourquoi je me sens vide alors que j'ai tant donné? Mais la vraie question, la seule qui compte vraiment, est-ce ton ego qui aimait? Ou était-ce ton être? Car vois-tu, l'ego c'est séduire, l'ego c'est charmer, l'ego c'est s'attacher, se projeter, s'approprier. Mais aimer vraiment, ça, seul ton être en est capable. Ce discours est un miroir. Il va venir toucher là où tu caches encore ta vérité. Car tant que tu ne reconnais pas ce qui, en toi, aime par peur, tu ne sauras jamais ce que signifie aimer en liberté. Parlons donc de la grande illusion de l'amour. L'amour n'est pas un besoin. L'amour n'est pas une promesse. L'amour n'est pas un contrat. L'amour est un état d'être. Mais l'ego, lui, en a fait une stratégie, une conquête, un refuge. Et c'est là que tout se brise. Tu veux aimer, tu veux être aimé. Tu veux être vu, choisi, gardé. Mais si ce désir part d'une blessure, alors c'est ton ego qui aime, pas ton être. Et l'ego ne cherche pas à aimer, il cherche à combler. Il cherche à réparer ce que ton enfance a brisé. Il cherche un père, une mère, un sauveur, un antidote. Mais l'amour n'est pas un pansement. L'amour n'est pas une béquille. L'amour ne vient pas pour te sauver. Il vient quand tu n'as plus besoin d'être sauvé. Alors aujourd'hui, on va poser les cartes sur la table. Tu veux aimer avec ton être? Commence par reconnaître les 5 habitudes de l'ego qui ne sont pas de l'amour. Habitude numéro 1, attachement, quand ton ego confond amour et dépendance. L'attachement, c'est ce fil invisible qui serre ton cœur à chaque absence. Ce besoin qu'il ou elle soit là pour que tu te sentes vivante ou vivant, rassurée, complète ou complet. Mais l'attachement n'est pas de l'amour. C'est une forme douce de prison. Quand tu dis « je t'aime », mais que tu penses « ne me quitte pas », ce n'est pas ton être qui parle, c'est ton ego blessé, ton enfant intérieur qui pleure encore l'abandon. L'amour n'attache pas, il laisse libre, il ne veut pas garder, il veut voir fleurir. Demande-toi, suis-je amoureuse de cette personne ou de la façon dont elle me fait sentir? Car si tu aimes quelqu'un uniquement parce qu'il ou elle apaise ta solitude ou ton vide, tu n'aimes pas la personne, tu aimes l'effet qu'elle a sur ton ego. L'attachement crée des chaînes là où l'amour crée des ailes. Habitude numéro 2. Contrôle. Quand ton ego veut diriger au lieu d'accueillir, le besoin de savoir, le besoin de comprendre, le besoin de prévoir, le besoin que l'autre agisse comme tu veux, quand tu veux, comme tu l'as imaginé. Mais le contrôle n'est pas de l'amour. Le contrôle, c'est la peur de perdre, la peur d'être trahi, la peur de revivre un passé trop douloureux. Et alors tu surveilles, tu poses des questions, tu manipules subtilement. Tu habilles ça de « c'est pour notre bien », mais au fond, c'est juste la panique de l'ego face à l'imprévisible. L'amour n'a pas besoin de contrôle. L'amour fait confiance. L'amour observe, ressent, écoute, mais ne force jamais. Si tu ressens le besoin de tout gérer pour être en sécurité, ce n'est pas ton cœur qui parle, c'est ton ego en alerte, ton système de survie. Mais l'amour n'est pas un terrain de guerre, c'est un espace sacré où chacun peut respirer. Habitude numéro 3, possession. Quand ton ego croit que l'autre t'appartient, tu es à moi. Tu ne peux pas faire ça. Je t'ai choisi. Tu dois me rester fidèle, répondre, m'appartenir. L'ego transforme l'amour en contrat de propriété.
Mais l'amour n'est pas un bien, pas un objet, pas une cage dorée. Quand tu dis « il est à moi », tu parles comme un enfant qui agrippe son jouet préféré. Mais l'amour n'est pas un jouet, et l'autre n'est pas là pour combler tes manques. L'amour mature ne veut pas posséder. Il veut célébrer la présence de l'autre, pas le retenir. L'ego exige fidélité par peur. L'être inspire loyauté par amour. Et si tu es constamment jalouse ou jaloux, inquiète ou inquiet, suspicieuse ou suspicieux, ce n'est pas l'amour qui te parle, c'est l'ombre de tes blessures. Aimer, ce n'est pas surveiller, c'est bénir la liberté de l'autre, même si elle te fait peur. Habitude numéro 4, expectative. Quand ton ego veut recevoir plus qu'il ne donne, tu veux qu'on te donne, qu'on te rassure, qu'on te valorise. Tu veux des messages, de l'attention, de la reconnaissance. Mais souvent, ce que tu appelles amour n'est qu'une attente déguisée, une transaction émotionnelle. Je te donne, donc tu me dois. Je t'aime, donc tu dois me répondre. Je suis là pour toi, donc tu dois être là pour moi. Mais l'amour n'est pas une balance. L'amour ne calcule pas. L'ego, lui, vit dans la dette émotionnelle. L'amour, lui, donne parce qu'il déborde. Quand ton être aime, il ne fait pas les comptes. Il rayonne. Quand ton ego aime, il dresse une liste. Et quand l'autre ne répond pas comme tu l'espérais, tu te sens trahi. Mais ce n'est pas une trahison. C'est une révélation. Tu attendais, tu ne donnais pas. Habitude numéro 5. Illusion. Quand ton ego aime l'image plus que la vérité, tu es tombée amoureuse ou amoureux d'un idéal, pas d'une personne, mais d'une projection. Tu as aimé ce que l'autre représentait, une échappatoire, une promesse, une histoire rêvée. Mais l'amour vrai ne se nourrit pas d'illusions. Il embrasse la vérité, même nue, même imparfaite. L'ego idéalise, l'ego embellit. L'ego tombe amoureux de ce qu'il espère, pas de ce qui est. Et puis un jour, tu ouvres les yeux et tu vois l'autre tel qu'il ou elle est. Et là, ton amour s'effondre parce que ce n'était pas de l'amour. C'était une fiction. L'amour de l'être commence là où meurt l'illusion. Écoute bien maintenant. L'amour n'est pas censé te faire ramper. L'amour n'est pas censé te faire supplier. L'amour n'est pas censé te faire douter de ta valeur. Si tu as souffert autant, c'est peut-être parce que ce n'était pas ton être qui aimait. C'était ton ego qui s'accrochait. Il y a une différence énorme entre aimer quelqu'un et avoir besoin de quelqu'un pour se sentir aimé. L'ego crée des amours qui étouffent, qui enferment, qui consument. L'être crée des amours qui élèvent, qui apaisent, qui transforment. Tu reconnaîtras l'amour vrai à sa douceur, à sa paix, à sa présence tranquille. L'amour de ton être ne crie pas, ne réclame pas, ne dramatise pas. Il est, il te traverse sans bruit. Il ne te met pas en manque, il te met en reliance. Et surtout, il ne te prend rien, il te rend à toi-même. Révélation. L'amour est un état, pas une quête. Tu n'as pas besoin de quelqu'un pour vivre l'amour. Tu as besoin de reconnecter à l'espace en toi, où l'amour n'a pas de cause. Ce lieu pur, silencieux, vibrant, celui que tu oublies quand tu cours après des preuves, des promesses, des personnes. Quand tu reviens là, tu n'as plus besoin que l'autre t'aime. Tu l'aimes, et c'est assez. Parce que tu n'aimes plus avec ton vide. Tu aimes avec ton plein. Tu n'aimes plus pour prendre. Tu aimes pour offrir. Tu n'aimes plus pour être sauvé. Tu aimes pour être libre. Passons au moment de vérité. Et toi, tu aimes comment ? Alors je te repose la seule question qui compte. Est-ce ton ego qui aime ? Ou est-ce ton être ? Pose-la à chaque battement de ton cœur. Pose-la à chaque fois que tu veux écrire ce message. Pose-la à chaque fois que tu attends une réponse.
Pose-la à chaque fois que tu ressens un vide, une panique, un espoir. L'ego veut posséder. L'être veut partager. L'ego veut contrôler. L'être veut rencontrer. L'ego veut être aimé. L'être est amour. Alors, observe-toi. Regarde avec honnêteté. Pas pour te juger, mais pour te libérer. Tu ne peux pas aimer vraiment tant que tu n'as pas regardé ce qui, en toi, appelle l'amour, par peur de manquer. Maintenant, la rédemption, c'est là que la guérison commence. Tu peux choisir un autre chemin, celui de la conscience, celui de l'amour vrai, celui de ton être. Mais ce chemin commence dans le silence, dans l'humilité, dans le dépouillement. Tu dois lâcher tes attentes, tes attachements, tes illusions. Tu dois mourir à l'amour que ton ego a toujours voulu et renaître à l'amour que ton âme connaît déjà. Cet amour n'a pas besoin d'objets, il n'a pas besoin de contrat. Il est présent quand tu respires pleinement. Il est là quand tu regardes l'autre et que tu n'attends plus rien, sinon le miracle de sa présence. Aimer avec ton être, c'est bénir l'instant. Ce n'est pas promettre demain, c'est honorer l'aujourd'hui, dans sa lumière comme dans son chaos. Enfin, le vrai amour commence en toi. Tu n'as plus besoin de courir après quelqu'un. Tu n'as plus besoin de plaire. Tu n'as plus besoin d'être choisi. Tu es déjà choisi. Par la vie, par ton être, par cette présence sacrée qui t'habite, que tu as oublié de regarder parce que tu fixais les yeux d'un autre. Mais aujourd'hui, regarde-toi. Reviens à toi. Reviens à l'endroit où tu ne demandes rien. Parce que tu es déjà pleine ou plein. Aime à partir de là. Aime à partir du silence. Aime à partir de la paix. Aime à partir de ton essence. Et si quelqu'un entre dans ta vie, que ce soit pour partager ce plein, pas pour le combler, alors, es-tu prête ou prêt à aimer pour de vrai? Ne cherche plus l'amour dehors. Sois l'amour que tu cherches. Et les êtres capables d'aimer avec leur être te reconnaîtront. Sans cri, sans drame, sans masque. Ils te verront. Et toi, tu ne tomberas plus amoureuse ou amoureux de ce qu'ils te donnent, mais de ce qu'ils réveillent en toi. Ce n'est plus ton ego qui aimera, ce sera ton être. Et là seulement, l'amour aura enfin un goût d'éternité. Si cette vidéo t'a touché en plein cœur, si elle a mis des mots sur ce que tu vis, si elle a allumé une lumière en toi, alors n'hésite pas à t'abonner, à liker et aussi, et surtout à la partager à une âme qui en aurait besoin. Laisse-moi un commentaire. J'adore lire vos mots, vos histoires, vos prises de conscience. On est là pour guérir ensemble, pour grandir ensemble. Merci d'avoir été là et surtout, merci d'aimer avec ton être.